Dani sta salendo a piedi, non la prendo. Le ha detto, ma non La cosa migliore, tanto ormai fai filmati direttamente che vabbè. Dipende da me. È dormito, guarda. bella. Ma ite est cubaddu? Boh. cavallo, da domani a piedi. Non lo metto la macchina, lo metto la storia. Non ci fa male.